Head ajalinnikud, alustame valitsuse pressikonverentsiga ja alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele. Suur tänu, ma kõigepealt auväärt ajakirjanikud, suur tänu tulemast teile ja teen lühi ülevaate siis sissejuhatuseks. Et täna oli siis Vabariigi Valitsuse istung, 7. detsembri istung oli kokku istungil 11 päevakorrapunkti. Kõik said ilusasti vastu võetud, said heaks kiidu. Ma alustaks või alustan kindlasti sellest, mis on lisaõppe kogunemine. Me tegime nüüd seda valitsuse ettepanekul teist korda ja nii palju kui on hetkel teada, siis see ütleme, tulijad on tublid, tulevad aktiivselt. Mul on hea meel kindlasti selle võimaluse osas külastada lisaõppe kogunemist ka. Ma teen seda siis selle nädala lõpus, kas reedel või laupäeval hetkel tehniliselt on kokkuleppimine käib ja kaitseminister, ma saan arvud, külastab Vabariigi presidendiga lisaõppe kogunemist ka selle nädala laupäeval. Siis teiseks, mida ma tahan auväärt ajakirjanikud teie ees öelda, et ma arvan, et me tegime kabinetis täna väga põhimõttelise otsus, et see, mis on Eestile edu toonud, mis on tegelikult ka see rahvusvahelises dimensioonis olnud Eesti väga positiivne kuvand, aga mitte ainult kuvand, vaid ka sisu, digitaalvaldkond, digitaalühiskond, et me oleme näinud seda, et 29. septembril, kui toimus siin esimene digitaalkohtumine, siis see läks hästi, mitte ainult väliselt, vaid ka sisuliselt ja tänane valitsuse tunnetus on see, et tegelikult selliste digikonverentside tippkohtumistega võiks edasi minna, seda head joont võiks hoida. Valitsus kiitis põhimõtteliselt selle heaks, et ka järgmisel aastal sügisel teha, aga vaadata võib-olla seda natukene laiemalt, vaadata nii üle ilmsena, mitte ainult Euroopa kesksena ja see, et missugune seda täpselt olema, et see ettevalmistus siis nüüd algab. Seda teiseks. Selle lisaõppe kogunemise osas ma toon nii palju näite, et tegelikult see nii ongi, et need, kes sinna lähevad, siis tööandja peab ütlema, et õige otsus ja tuleb minna. Et ka me täna näeme siin ruumis on mõni persoon, kes siin tavaliselt on olnud, pressikonverentsi ajal ei ole täna siin kamerate taga, sellepärast, et tuli minna lisaõppe kogunemisele. Nii et üks nendest meestest seal on ka siit Riigikantseleist. Nüüd, mis kindlasti ma tahan ära märkida, on doktorantide stipendiumid ja toetused. Valitsus kiitis heaks kõigepealt doktori stipendiumi suuruse uuest aastas, mis saab siis olema 440 eurot ja doktorandi toetus, see tõuseb siis 422 eurolt 660 euroni. Samuti täna andis ülevaate kaitseminister, kes on siis välisministri ülesannetes ka Balti peaministrite ühisdeklaratsioonist, mida me soovime kokku leppida detsembris. Täpsemalt peaks see kohtumine olema 18. detsembril ja seal on siis sees digitaalsed põhimõtted, sees desünkroniseerimine, kindlasti Rail Baltic. Nüüd ma kordan veel kord üle ja seda head meelt jagan nende kaadrite osas, mis tänu teile oli Eestimaa inimestele, kes said sellega tutvuda, või silmas laeva kaitsejaid, kes on jõudnud koju ja ma igal juhul arvan, et need põhimõtted, mis on siin käinud, et kas siis toetada seda ettepanekut või mitte, ma pean selles kulude kandmise osas ilmas, et kindlasti ma arvan, et see on see koht, kus riik peaks minu arvates appi tulema ja eks siis välisminister vastav ettepanekuga ka lähiajal tuleb. Lisaks sellele kabineti selline protokolline otsus oli veel, see sõnastus on siis järgmine, et rahandusministril eraldada vajadusel 2018. aasta kaitseministeriumile rahandusministeriumi sihtotstarbeliste vahendite reservis kaitse investeeringute programmis ettenähtud kulutuste katmisel 10 miljonit eurot. Nagu ma veel kord ütlen, et see tekib, rõhutan, see on vajadusel.
esinedes eile ka auväärt Riigikogu ees ja oli jälle selle nii nimetatud 10 miljoni kadumise või mitte kadumise küsimus. Ei, ta ei ole kuhugi kadunud, et valitsuskoalitsioon on öelnud välja, et me soovime lisa 60 miljonit investeerida kaitse valdkonda, kaitse investeeringuteks, nii see on. Aga ma ütlesin eile ka välja tõesti infotunnis selle, et kui mingil põhjusel kaitseminister ja kaitseministeerium ühel hetkel ütleb, et hangetega on läinud kiiremini, et on võimalus realiseerida tuginedes tekkepõhilisele eelarvele, et kindlasti siis see ei jää nende eurode taha, et valitsusel on erinevaid võimalusi, näiteks reservid ja täna sai ka see ära markeeritud. Suur tänu. Kaitseminister Jüri Luik, palun. Aitäh. Paar sõna siis kõigepealt lisaõppe kogunemise kohta, siis selle kohta, mis puudutab meie suuremat osalust Afganistani operatsioonis ja lõpuks paar sõnaga selle kohta, mida peaminister nimetas, mis puudutab siis 10 miljonit. Esiteks lisaõppe kogunemise kohta ma tahaksin öelda seda, et sellist asja teevad väga vähesed riigid. Ja meie hinnangul on see parim võimalus läbi proovida meie reservarmee reaalne võimekus. Loomulikult demonstreerib see ka kõigi nende noorte, kes lähevad mobilisatsiooni kutse peale või õppusele kutsuva kutse peale, kes lähevad sinna nende patriotismi ja ma usun, et sellised õppused, sellised ootamatud õppused on võib-olla kõige parem meetod, sest kui me kujutame ette kriisiolukorda, siis on ju täiesti selge, et kriisiolukorras meil ei ole aega anda kolmekuiseid kutseid ette. Nii et praegu õppus käib, nagu te teate, õppus lõpeb päeva õhtul, siis saame teha esimesi kokkuvõtteid, aga praegu tundub, et kõik toimub plaanipäraselt. Mis puudutab Afganistani, siis Vabariigi valitsus arutas ja otsustas vastu tulles NATO ja mitmete meie liitlaste palvele, et me suurendame oma osalust Afganistanis operatsioonis Resolute Support, mis on siis NATO operatsioon ja suurendame seda ühe rühma võrra. Me räägime praegu 40 meest. Need 40 meest hakkavad praeguste plaanide järgi paiknema Kabulis. See on nii nimetatud Force Protection Unit ehk väekaitse üksus, kellel on Afganistanis mõistetavalt, kelle järgi on Afganistanis mõistetavalt väga suur vajadus, kui me kujutame ette sealset julgeoleku olukorda ja julgeoleku olukorda eriti Kabulis. Meie plaan on minna sinna koos Briti üksustega. Ma meenutan, kuivõrd suurt rolli mängivad Suurbritannia üksused Eestis ja pole mingit kahtlust, et meie jaoks on ülimalt oluline see poliitiline ja reaalne relvavendlus, mis meil Suurbritanniaga on. Loomulikult on see praegu kabineti otsus ja see tuleb ametliku valitsuse otsusena, mis tähendab seda, et me läheme taotlema mandaati Eesti Riigikogult selliseks vägede arvu suurendamiseks. Minu arvates on see väga oluline poliitiline samm. Mis puudutab peaministri poolt juba nimetatud 10 miljoni broneerimist Vabariigi valitsuse reservfondis. Ma usun, et see on üks kompromiss. Ja mulle tundub, et see on mõistlik kompromiss. Me oleme praegu piiri peal, et hakata olukorras, kus meil on selle aasta suurim kaitseeelarve. Üle poole miljardi euro rääkima sellest, et meil on selle aasta, et meil on sellel aastal, ma ei tea, aegade kõige väiksem eelarve. Me räägime poole miljardi puhul
sellest 10 miljonist eurost. Ma isiklikult ei saa sellest aru. Ma olen kirjeldanud olukorda, aga kui selline broneering, selline kompromiss aitab poliitilist ummikseisu kuidagi likvideerida, siis ma usun, et see on mõistlik kompromiss. Me oleme ka piiri peal, et see riigikaitse, mille puhul me oleme väga-väga hoidnud niisugust parteide ülest joont, on muutumas tõepoolest poliitiliste vaidluste objektiks. Minu arust ei olnud ta poliitiliste vaidluste objekt siis, kui saadeti valitsusse, vabandust riigikogusse. Aga nüüd on ta juba muutumas poliitiliste vaidluste objektiks. Ja see on mulle ja kogu valitsusele vastuvõetamatu. Nii et selline kompromiss on leitud. Ma usun, nagu ma juba ütlesin, et see on mõistlik. Aitäh. Ma käin liiga vähe. Riigihalduse minister Jaak Aab, palun. Tere päevast ka minu poolt. Mõned punktid, mida siis valitsuse otsused puudutasid riigihalduse ministrihaldusele. Jätkuprotsess on siis see, kus 1. jaanuaril maavalitsused lõpetavad tegevuse ja siin on mitmeid tegevusi ja üks põhiline asi, mida tuleb organisatoorselt lahendada, on arendus ülesanne, millega siis hakkavad uuest aastast tegelema kohalikud omavalitsused oma maakondades. Ja selleks on valitsus andnud siis täna loa Hiiu maavanemale ühendada sihtasutus Tuuru sihtasutusega Hiiu arenduskeskus. Ja Saare maavanemale antakse nõusolek ühendada sihtasutus Saare arenduskeskus sihtasutusega Saare arenduskeskus. Mis seal vahe on? Siiamaani oli maavanem nende asutajate hulgas, kuna maavalitsused lõpetavad, siis edaspidi on seal asutajad vaid oma valitsused. On loodud uued sihtasutused ja vastavad siis eelmised sihtasutused lõpetavad tegevuse. Ja väga loodame, et omavalitsuste koostöö oma piirkonna arendamisel saab nagu sellega tegelikult uue hoo, saab ka uue ressursi. Nii et on jäänud veel Lääne-Viru ja Pärnuma, kus me siis otsuseid ootame. Tegelikult on aega otsusta veel 1. veebruarini põhimõtteliselt, aga me loodame siiski, et selle aasta numbrises need otsused tulevad. Ja ma olen Pärnuma omavalitsustel öelnud, et kui nad ei suuda otsustada, siis Pärnumaa on võimalus näiteks, et Pärnumaa arengu üle hakkab otsustama või seda korraldama Läänemaa arenduskeskus, mis on olemas. Aga see selleks, ma loodan ikkagi, et kokkulepped saabuvad. Mitmed punkte oli seotud riigi kinnisvara aktsiaseltsile, kas üleantava riigivaraga või sealt välja võetava riigivaraga. Ja ma arvan, et kaks asja, mis ka selle eelmise protsessiga, mida ma kirjeldasin, lähevad kokku, on siis see, et Tartu linnale antakse riigi poolt, kõigepealt RKS-i omandusest võetakse välja, Tiigi tänav 12 hoone. See on seotud sellega, et 1. jaanuarist rahvastiku toimingutega tegelevad nüüd maakonnakeskuste omavalitsused, mitte enam maavalitsused. Ja ka abielude sõlmimine on üks osa nendest rahvastiku toimingutest ja Tiigi tänav 12 on nii nimetatud Tartu Õnnepalee, kui ilusa nimega öelda. Ja see antakse siis oma valitsusele, kes seda funksiooniga seal täitma hakkab. Ja lisaks antakse Saare maavalitsuse peahoone Saarema vallale, kes taotles seda oma teenuste pakkumiseks, oma tegelikult tegevuseks ja sellise otsusega valitsus tegi, noh, ma arvan, et ta on sümboolne ka selle poolest, et Saaremaal tegelikult ühines kõige rohkem omavalitsusi, moodustus kõige suurem vald Eestis, kõige suurem omavalitsus ja kui omavalitsustel on vaja oma tegevuseks ja teenuste pakkumiseks ka riigivara, siis seda on võimalik omavalitsusel taotleda ja vastavad sellele seaduse punktile niisugused otsused said tehtud. Ja üks vara, mis siis antakse tegelikult haridusteadusministeriumilt riigi kinnisvara aktsiaseltsile, see puudutab ka arendust. See on Tallinnas Pärnu maanteel 57, 59A ja 59B asuv kinnistu, kus siis on plaanis ju teha üks uus õppasutus, mis ühendab erinevad kaunite kunstide koolid. Ja noh, pool naljaga öeldes on ka minuga seotud,
Pärnu maantee 59, õppides pedagoogilises instituudis, oli seal ühiselamu. Ma olen seal ühe aasta ühiselamus elanud, see läheb nüüd lammutamisel. Ega ta heas seisus ei ole, et luua uut ja ilusat, tuleb midagi ka lammutada ja riigiinimesele aktsias, et sellega tegelema hakkab. Ja põhimõtteliselt see on kõik. Aitäh. Ma nii palju lisaks, et see, et riigihalduse minister püüab ka Eesti siseselt hoida seda meie põhijoont Euroopasse tasakaalu aspekt, et nii kui tuli Hiiumaa arenduskeskus, siis samal istungil on ka Saaremaa arenduskeskus, et siin ei tekiks ka mingit siseriiklikku disproportsioon, et tasakaal oleks ka siin, et see on väga hea. Saarte puhul väga aitäh. Et ma vahepeal ütlen meil sellega üle, et kaitseminister kiirustab lennukile, et see, et ta ei saanud kauemaks jääda. See on testi. Ja rahandusminister Toomas Tõniste, palun. Ja. Tere kõigile. Tänas kinnitasime valitsuse seisukohad euroala tuleviku aruteludes. Kõigepealt, et miks seda siis teha vaja oli. Et viimased terviklikud seisukohad majanduse rahaliidu arendamise kohta kehtivad aastast 2015. Ja arutades järgmisel nädalal eelseisvat euroala tippkohtumist ning seal tehtavaid võimalike otsuseid, on raamseisukohtade kinnitamine igati asjakohane. Järgnevad siis mõned põhimõtted. Eesti juhindub sellest, et Euroopa Liidus kokkulepitud eelarve reeglid ja muud majanduspoliitikate koordinatsioonireeglid, need on siis stabiilsus- ja kasvupakkeid Euroopa poolaasta fiskaalleppe, et need on täitmiseks. Oluline on siin rõhutada, et esimene kaitseliin peab olema ikkagi riik ise, see tähendab, et ta peab hoidma korras oma rahanduse, seal hulgas tegema vajalike reforme, et tagada konkurentsivõime ja vähendama tasakaalustamatusi majanduses. On see siis kõrge riigivõlg või viivislaenud pankades, mis on just lõunapoolsete liikmesriikide probleem. Samuti on vajalik toonitada toimiva ühisturu olulisust, mis ühelt poolt aitab kaasa euroala paremale toimimisele ning teistpidi aitab toimiv euroala siis täielikumalt ära kasutada ta ühisturu pakutavaid võimalusi. Seega võiks majanduse rahaliidu programm ollagi siis majandusjuhtimise täieliku potentsiaali ärakasutamine ja pangandusliidu valmis saamine ning viimase kiiluvees ka siis kapitaliturgude liidu arendamine. Lisaks on kindlasti tähtis veel euroala turvavõrgu ehk siis Euroopa stabiilsusmehanismi kindel toimimine. Selle põhiline funksioon on siis osutada abiriikide ja euroala finantsstabiilsust ohutava kriisikorral ja see peab kindlasti niimoodi säilima. Võib-olla natuke veel eesistumisest, et teisipäeval oli siis Eesti eesistumise viimane Euroopa Liidu majanduse rahandusministrite kohtumine, ehk siis ECOFIN, mida ma siis juhtisin ja me tegime seal sellise, tõmbasime joone alla meie pooleaastasele tööle ja viimasel kohtumisel me siis ka kinnitasime digimajanduse maksustamise reeglid, ehk siis see kokkulepe on see, mida on meie ühine lähenemine nendes reeglites, millega me siis läheme edasi OECD-le pakume, et need tuleks maailmselt ühted reeglid, mitte ei hakkaks iga liikmesriik eraldi siin oma reegleid kehtestama. Teine on e-kaubanduse käibemaksu paketti kinnitamine. Ja kolmas, mis tekitas seal koha peal kõige rohkem elevust, olid siis Euroopa Liiduga maksualast koostööd mitte tegevate riikide nimekiri, mis siis ka meie eesistumise ajal sai kinnitatud. Et andsime ka eduraporti
tegime seal pangandusliidu tugevdamise teemal, kus me tegime väga jõudsaid edusamme ja nüüd jääb järgmisel eesistujal Bulgaarial siis need ära vormistada. Tahangi siin tunnustada kogu meie tiimi, kes on teinud üli head tööd. See tagasi side, mis tuleb teistelt riikidele, on ülivõrretes ja nii mitmed kütsid, et Eesti eesistumine on kõige aegade kõige parem eesistumine. Ma tahan veel kord kõiki tänada, kes siin on abiks olnud kõigile meie ministritele ja mulle, et see niimoodi ka õnnestuks. See on lühidalt kõik, aitäh. Nüüd on võimalus küsida. Öelge siis palun oma nimi väljanne, kellele küsimus on suunatud ja mikrofon on minu käes ja Sven on esimene, kes... Sven Soiver, TV3. Küsimus peaministrile ja võib-olla rahandusminister soovib täiendada, et kas 10 miljoni kompromiss on läbi räägitud ka nüüd erinevate jõududega Riigikogus, Hanso, Tsahkna ja tee nüüd riigieelarve vastuvõtmiseks ja sellega seotud muudatusteks aktsiisid osas on roheline tee ja seal mingit probleem enam ei teki? Aitäh, ma kõigepealt arvan, et... See tee on alati selline, nagu Riigikogu seda endale arutelude käigus kujundab. Kellega see on läbi räägitud, see ettepanek on läbi räägitud Sotsiaaldemokraatliku erakonna valitsuse liikmetega, IRL-i valitsuse liikmetega ja Keskerakonna valitsuse liikmetega, kes ka täna seda toetasid, seda protokollilist otsuskabineti nõupidamisel. Kui me räägime nüüd alkoholiaktsiisist, siis ma arvan, et see on ühelt poolt ju on kokku lepitud valitsuse tasandil, et alkoholiaktsiisid järgmise aasta 1. veebruarist näiteks siidrile, õllele või kangele alkoholile siis on poole väiksemad. Aga ma arvan, et kui me räägime nüüd seadusandlikust alusest, siis pigem tuleb seda menetleda eraldi, menetleda piisavalt andes aega Riigikogule. Suure tõenäosusega see lõppotsus ei sünni mitte detsembris, kui me räägime seaduslikust alusest, vaid sünnib jaanuaris, aga jah, et see põhimõtteline poliitiline seisukoht on välja öeldud juba ja sellest me peame kinni, et alkoholi aktsiisid 1. veebruarist vähenevad poole võrra. Aitäh. Aktsiisi tõus väheneb poole võrra. Vahur Koorits Delfist. Küsiks rahandusministrilt ja ka Jüri Rataselt. Et Helir-Valdor Seeder tuli täna välja ideega, et pensioni teine sammas tuleks nüüd laiali lammutada ja kogu raha laiali jagada esimese sambasse. Et kas see on IRL-i uus seisukoht või on see Helir-Valdor Seederi isiklik uitmõte ja kuhu nüüd see idee on liikumas? Aitäh. Eks ta esialgu ole jah, Heliri selline isiklik arusaam, aga kindlasti ta ei ole uitmõte, sest seda ta on väljendad minust aastaid ja alles siin mõned kuud tagasi see sama teema oli siin avalikuses ja küsiti samamoodi. Aga IRL-i täna see seisukoht ei ole, kuna sest teise sambas teadolevalt ju tegelikult on kokku lepitud ja hea tava on, et me nii-öelda ei iga päev ei muuda neid kokkulepitud reegleid, siis ma möönan, et need seisukohad ja tema mured, mis ta seal avalikustas, on tegelikult ju olemas. Et ega ma seal midagi muud väga lisada ei oska teid. Kaks asja. Ma arvan, et pensionisüsteem ja selle muudatused on nii kaalukad, et see on igal juhul, kuna seda on juba alates kuskil 2015. aastat ette valmistatud, tänane koalitsioon on põhimõtteliselt ütelnud oma sisendi selle aasta alguses ja tegelikult me ootame sotsiaalkaitseministri ettepanekuid 2018 märts valitsuskabinetti, kuidas me edasi läheme, et põhimõtteliselt me oleme kokku leppinud selle, et teise sambasse sissemaksed uuesti avatakse, et sissemaksed avatakse siis sünni aastatel 1970 kuni 1982. Aitäh. Tere, Liis Velsker, mina Postimehest. Ja küsimus peaministrile ja ehk ka koalitsioonipartner kommenteeriks, et täna Postimees kirjutas siis sellest, et Kadri Simsoni elukaaslane Teet Soon võis siis tänu koalitsioonikõnelastelt saadud siseinfole
ajastada oma seakarja, täpsemalt nooremist arvu selliselt, et saada riigilt maksimumi lähedast toetust. Ja mu küsimus on, et kas te peate siis Simsoni osalemist koalitsioonikõneluste maailublokis jätkuvalt eetiliselt õiglaseks? Ma lugesin ka, et peaminister vassib. Osalesid Kadri Simson, Siret Kotka toona ja Jüri Ratas. Kadri Simson osales väga hästi, ma pean seda väga õigeks, et Kadri Simson nendel koalitsioonikõnelustel osales erinevates blokkides, sealhulgas teie poolt nimetatud blokkis. Ma tean, et ma ei tohi vastu küsida ajakirjaniku käest, aga kas see oli vassimine praegust või oli see konkreetne vastus? Küsimus oli, et kas oli õiget, aga selles blokis osales? Oli ikka õiget, et selles blokis osales. Ta oli fraktsiooni esimest toona. Ja miks see oli õige, et vaatame siis natuke laiemalt seda küsimust, et kõigepealt me oleme seisnud Keskerakonnana opositsioonis tegelikult aastaid põllumeeste eest. Me oleme taotlenud ülemineku toetusi, nende taastamist, me oleme taotlenud kriisiabi maksmist täismääras või maksimummääras ja me oleme öelnud ka välja tegelikult selle, et seakatkust räsitud sektor peab saama toetust. Et ta saaks ennast taastada. Nüüd me oleme teinud ka tegelikult Keskerakonna volikogu tasandil, mis on siis Keskerakonna kongresside vahelisel ajal kõige kõrgem organ, oleme teinud ka volikogu avalduse. See pärineb siis 13. juunis 2015, kus me oleme öelnud, et seakasvatuse toetuseks on see avaldus siis toona tehtud. Nüüd tuleme selle koalitsiooni kõneluste juurde. Et sellel koalitsioonil, nagu ma olen öelnud, et on olnud oluline see, et kuulata ka, mida sektor ütleb ja me kutsusime ju toona koalitsioonikõnelustele väga palju ka erinevaid eksperte erinevatest valdkondadest. Koalitsioonikõneluste ajal siis võib näiteks öelda, et katusorganisatsiooni seisukoht oli siis see, et põllumajanduse osas nad esitasid siis toona valitsusliidule mitmeid ettepanekuid. Seal oli siis põllumeeste keskliit, talupidajate keskliit ja Eesti põllumajanduskaubanduskoda. Ja vaatame need maaettevõtjate siis ühispöördumise konkreetselt läbi. Esimene ettepanek oli neil, et tagada aastatel 2017-2020 Eesti põllumajandustoetajatele ülemineku toetus täies mahus selle välja maksmine. Täna me näeme riigieelarve strateegiast, et see on tagatud täies mahus. Näiteks sellel aastal 2017 maksimaalmäär on 19,95 miljonit eurot. Ja see sai otsustatud juba 2016 lõpus, kui veel oli eelarve menetluses Riigikogus. Nüüd nende teine ettepanek oli see, mis nad ütlesid seoses kriisi leevendamise osas piimakarja ja seakasvatussektoris tuleks tagada erakorralise kohanemistoetuse võimalikult kiire maksmine maksimaalses lubatud määras. See koalitsioon otsustas, et me lisame 480 000 eurot, mis tagab välja maksmise maksimaalses lubatud määras. Ja kolmas ettepanek, mida nad tegid, oli see, et eelolevatel aastatel tuleks suurt tähelepanu pöörata kriisi tõttu kannatanud sea- ja veisekasvatuse potentsiaali taastamisele ja hoidmisele läbi tõuaretustoetuse või toetamise. Seda koalitsioon otsustas 2 miljoni osas. Aitäh! Ja ma võib-olla lisan nii palju, et kui ma ka tahaksin praegu siin kaasa rääkida, siis mina selles nendel koalitsiooni läbirääkimistel ei osalenud. Nii et kui tahaks täpsemat infot, siis peaks Margus Tsahkna käest küsima, kes oli tol ajal IRL-i esimene. Kõnelustel osalejad on juba öelnud, et Kadri Simson isiklikult ikkagi selle 5 miljoni nimel seal kõvasti tööd tegi. Aga ma saan aru, et vastus on, et see tegevus oli eetiline siis teie hinnangul. Aga mina tegin ka selle nimel tööd, et põllumajandussektor saaks toetused. Mina tegin ka selle nimel tööd, et need ülemineku toetused saaks välja maksta kriisi toetus maksimaalses määras ja see sama ka tõuaretustoetus. Aitäh. Ma võiks nii palju lisada, et kuna mina osalesin regionaalpoliitika kohaliku omavalitsuste poliitika läbirääkimisel, kas me peaks siis võtma niimoodi, et kuna minu elukaaslane on muusikõpetaja omavalitsuses ja omavalitsuste tulubaasi kasvatades, kas see on ka korruptsiooniline juhtum? Ma ei tea. Küsin äkki teise küsimuse ära, see on teisest ooperist lõps. Meil jäi silma eilne Tallinna televisiooni saade Meedia Keskpunkt, kus siis saatejuhid nimetsid Ukrainat värdriigiks, mis püsis vaid Nõukogude Liidu toel ja samuti siis ironiseeriti seal Euroopa Liidu idapartnerlusprogrammi. Tahtsin lihtsalt küsida teie arvamust, et
kas siis maksumaksja raha eest sellist saateid, sellised saateid peaks tegema? Ukraina on väga oluline partner Eestile, väga oluline partner Euroopa Liidule. Meil alles hiljuti lõppes Euroopa Liidu ja idapartnerluse tippkohtumine Brüsselis, kus lepiti tegelikult 34 riigi vahel Euroopa Liidu ja siis 6 idapartneri vahel kokku väga konkreetsed sammud 2020. aastaks 20 sammu. Ma arvan, et see seis, mis täna Ukrainas on, kus on ühes osas käib sõjategevus, üks osa on okupeeritud, et loomulikult meie Eesti toetus neile, Euroopa Liidu toetus neile, aga laiemalt ka idapartneritele on hästi oluline, on väga tähtis. Ma arvan, see ei ole mingis grammis teema, mida saab, nagu te kasutasite sõna, kas ma ei tea, ironiseerida või sinna suhtuda ükskõiks. Aitäh. Ingrid Semba Hõbemägi, Kanal 2 reporter. Mul on küsimus härra rahandusministrile. Te mainisite seda ECOFIN-i istungit. Laiemal avalikusele tõenäoliselt ei ole veel väga palju kohale jõudnud, et see tähendab väga paljudele, ütlemegi Euroopa Liidu kodanikele, sealhulgas ka eestlastele Hiina tõusu, mis puudutab e-kaubanduse maksustamist tolli käibemaksudega. Et ma saan aru, et praegu ongi kuskil 95%, ütleme, Hiina ja Euroopa Liidu suunalisel kaubal on see väärtus alla 22 euro ja keskeltläbi on see kuskil 5 eurot. Et ma saan aru, et seda tuleb hakata administreerima nüüd ja nii edasi, et kas teie hinnangul ongi olukord, kus administreerimise kulud võivad ületada asja enda maksumuse normaalne, et kas me nagu sellega riiki paksemaks ei muuda või on seda väga vaja? Aitäh! Ja aitäh! Jah, seal käibemaksupaketis võibolla üks oluline osa on see muudatus, et kui siiamaani 22 euro nii olid saadetised käibemaksu vabad, siis nüüd tuleb sinna käibemaks peale, mis ühtepidi tegelikult ongi võrdne õige kohtlemine. Miks siis nii, et kes siin Euroopa Liidu sees müüvad väikseid asju ettevõtted, need peavad käibemaksu maksma, siis kui saadad pakiga, mis tegelikult võimaldab ka palju pettusi. Et Euroopa Liidus, meil kui siin Eestis on maksu- ja tolliamet kontrolle teinud, et see nagu probleemi väga suurt ei ole. Et aga tegelikult mujal Euroopa riigide, et see on väga suur probleem, kus saadetakse kalleid tooteid väikse hinnaga. Nii et see on see üks probleem ja kindlasti ta aitab nagu õiglasele konkurentsile palju kaasa. Ja väidetavalt see käibemaksu need pakett aitab ka võidelda paremini teistel riikidel käibemaksu pettuste vastu. Siin, kes rääkis 7 miljardist, kes 50 miljardist, mis siis Euroopa Liit nagu võidab selle läbi, et eks need ole keegi, kuidas ta vaatab oma riigi võimekus seal seda raha koju tuua. Aga administreerimise kulude kasv? Administreerimise kulude kasv oli põhiliselt võibolla Saksamaa mure, kuna hästi palju, see puudutab kogu teda, et aga seal saadi ka kokkulepest, kõik saavad aru, et see põhimõte on nagu õige. Et me ei saa niimoodi, et me paneme oma ettevõtteid ja oma kaubandust nii-öelda ebavõrdsesse konkurentsi kolmandest riikidest, kus saadetakse käibemaksu vabalt. Taavi Eelat, Eesti Rahvusringhääling, et ma esmalt kasutaks ka võimalust ja teeks seda, mida Jüri Ratas tegi, siis võtaksin remargi ja ütleksin, et Liis Velskeri küsimuse puhul, et ta siiski viitas sellele, see vassimise teema, mida te tõstatasite, et see ta viitas saatele stuudios on peaminister, kus te ei osanud veel tol hetkel vastata, kas ta osales või mitte. Nüüd ma saan aru, et te oma konspektid üle vaadanud ja Kadri Simson ikkagi osales selles koalitsiooni kõneluste voorus, aga see selleks ma tahtsin tegelikult küsida üldsegi kaitseinvesteeringute kohta ja selle kohta Hannes Hanso ultimaatumi kohta, et mis härra peaminister teile siis, et mis valitsuses ja koalitsioonipartnerite seas toimub, et siin erinevaid soolosid näeme viimasel ajal, et kas ei ole seda üks meelt enam? Võibolla siin enne jõulud aega ollakse natukene erinevates teemades tahetakse neid tuua üht või teismoodi rohkem fookusesse. Toimub töine suhtlus ja koalitsioon toimetab täpselt samamoodi, nagu ta on toimetanud. Ja selle koalitsiooni
ma arvan, pluss on olnud need 12 kuud see, et on suudetud pakkuda lahendusi, on suudetud leida kokkuleppeid ja on suudetud minna edasi. Ka see tänane situatsioon ju tegelikult näitab seda, et koalitsiooni kõikide osapoolte tahe on minna edasi ja leida parim konsensuslik ühisosa, millega me leidsime. Et eks üks või teine saadik mõnikord ütleb võibolla oma ettepanekud väga reljeefselt välja, mis on ka selle saadikule ei saa pahaks panna, et see ongi tal väga hinges ja väga, väga südames, et koalitsiooni eesmärk on alati leida ühisosa ja minu mõttes me oleme seda suutnud teha töises ja usaldusväärses õhkkonnas. Ja teine küsimus, mis puudutab Eesti Rahvusringhäälingu tellitud erakondade reitinguuringut, eks siin tund aega tagasi tuli välja uuring, mis ütleb, siis ma paluksin rahandusministri kui IRL esindaja ja teie kui härra peaminister, härra Keskerakonna esimees, siis Keskerakonna toetus 29%, ehk siis 2% tõusu, et kuidas kommenteerite, ja IRL-il püsivalt 8, aga Vabaerakonnas nüüd pikalt ees, et kuidas kommenteerite? Kommenteerin selliselt, et ma ütlen aitäh nendele inimestele, kes on avaldanud toetust, Keskerakonnale on toetanud meie programmi ideid. Eks need otsused, mida on tänane koalitsioon teinud, et siin on väga suur osa ka Keskerakonnal ja ma loen välja seda, et need põhilised reformid, mida Eesti ühiskonnas täna tehakse, et ühiskond on tasakaalukam, on sidusam, on solidaarsem, et see läheb tegelikult Eesti elanikele korda ja väga paljudele korda, et olgu see tulumaksuvaba miinimumi tõus, olgu see lisarahastus haigekassale, et ravi järjekordasid vähendada, või see sama debatt, mida Postimees on ju väga õigest üles tõstatanud, et kuidas me toetame maaelu, kuidas me toetame põllumajandust, et kindlasti on, ma arvan, et selles oma osa, aga valitsus jätkab tööd, aga see ei ole see koht, kus nüüd öelda, et nüüd on kõik tehtud ja lasta põlv või jalg sirgeks, et vastupidi, et kindlasti me töötame edasi eesistumisega, mida on jäänud veel mõni nädal ja loomulikult need viis suurt reformi, et need ei tule mitte ainult ellu kutsuda, vaid tuleb ka rakendada ja selleks järgmisel aastal kindlasti väga palju töötunde kulub. Aitäh. Ja aitäh. Ma võibolla siin IRL esindajaga reitingudest rääkima ei ole kõige parem persoon, sellepärast, et ma neid isiklikult väga ei jälgi ja see tuli ka mul läbi teie info, see teadmine praegu. Aga ma ei saanud täpselt aru, miks see Vabaerakond seal välja toodi, et me tast pikalt ees oleme. Viimase aja aasta tendents on olnud siis see, et kui enne juhtis Vabaerakond, siis selle aastaga on möödunud IRL, ma saan aru. No see ei selge, tore teada, jah. Aga mul on nagu ikkagi tähtsam see, mida erakonnad teevad, mis on nende majanduspoliitika, kui järjepidevad nad on, et see on oluline ja alati muidugi see reiting on nagu erakonna liikmetele seal, kes aktiivselt panustavad mingi näitaja ja neil oluline, aga mõnest kõige tähtsam on see, et mida sa teed, see ongi vastus. Küsimus riigihalduse ministrile ja kinnisvara teemaline. Et ma saan aru, et nüüd siis endine MKM-i hoone liikus riigi kinnisvara portfelli, aga küsiksin Liberty staatuse kohta, mis sellest siis saab. Ja teine küsimus on see, et kui Patarei läheb müüki, siis kas tervikuna või jupikaupa ja kuidas? Aitäh. Libertiga suhteliselt lühike vastus, et kultuuriministeriumiga täpsustame. Et nagu põhimõtteliselt ei ole tõenäoliselt ka valitsus, kuigi ei ole küsinud veel ju valitsuskabinetis ja valitsus istungil seda nõusolekut, et Vabaõhumuuseum taotab teda ja ega erilist põhjust mitte anda tõenäoliselt ei ole. Aga me tahaksime täpsustada nii nagu riigihaldusminister peabki selle riigi vara ja ka kinnisvara eest vastutama, et mis tast edasi saab, millised on vahendid, millised on plaanid ja seda kultuuriministeerium praegu teeb. Ja ma usun, et küll lähiajal sellise ettepanekuga ma valitsuse tulen. Mis puudutab merekindlust, Tallinna merekindlust või Patareid, nagu tahetakse nimetada, siis
Valitsuses teisipäeval kabinetis langetati selline põhimõtteline otsus, meil oli valida, kaks valikut. Et kas me nüüd ka riigieelarve strateegia protsessis, mis algab juba siin aasta alguses ja leiab seal kinnitust juba kevadel, otsime vahendeid tema konserveerimiseks ja sinna ei kulu mitte vähe vahendeid, et teda korralikult konserveerida. Sest eesmärk on see, et ta rohkem edasi ei laguneks, sest see seis ei ole hea. RKS on teinud sellised väga minimaalsed kulutused, mis otseselt vett sisse ei lase, aga see katus ei ole ka näiteks kindel ja nii edasi, seal niiskus sees, vett on sees. Või siis me leiame võimalused, et arendada, et taastada, renoveerida ja arendada. Ja siis põhimõtteline suund oli, et me kaalume kõik need tingimused läbi, millega oleks võimalik kaasata ka erainvestor. Ja samas kõrval ütleme, räägime läbi ka need väga konkreetsed huvid siis. Kui sina tahavad muuseumit tulla, on Eesti Mälu Instituut näiteks, kes on kindlad seda huvi avaldanud ja kellel väidetavad on olemas keelarvised vahendid. Võibolla on veel mõni muuseum või avalik kasutus, mis sinna tulla tahab. Veel kõige tulevad meelde muidugi muuseumid. Siis me vastava pinna reserveerime, aga tuuming arendaja tõenäoliselt selle ettepaneku järgi on erainvestor. Ja sellise pinna 29 000 ruutu, mis on ainult see kompleks plus kõrval olev veel üks kinnistu, ei ole nagu nende 10 aastat jooksul sellist head avaliku huvi välja mõeldud. No ma ei tea, kas järgmine superministeerium ei leia erilist vist toetust. Ja teine probleem on ju, sinna kulub väga palju raha ja kuidagi pidi peab ta tagasi teenima. No tavalised kompleksid on ka Euroopas ja maailmas päris hästi leidnud kasutust tänapäeval sellise polufunktsionaalsena. Ja detailplaneering on ju kohe kinnitamisel. Tegelikult, kui ta tutub detailplaneeringu, siis on need funksioonid seal kõik ära näidatud. Alumine korus on, ütleme siis, ühiskondlik kasutus, ta peab olema avatud inimestele, territoorium peab olema avatud inimestele, rääkimata mere äärest, mille saab täiesti kindlalt ära reserveerida, et seda küll keegi kinni põrna ei saa. Räägitakse, et kui tuleb erainvestor, võidab avalikul enampakus, siis on kõik kinni. Ei ole see nii. Need tingimused tulebki täpselt läbi mõelda, kaasates nüüd kultuuriministeeriumi ja justiitsministeeriumi, me valmistame need tingimused ette, millega võiks avalikul enampakumisel minna. Tervikkompleksin on praegu küll mõeldud. Lihtsalt riik reserveerib nagu selle oma huvi seal ja kui see avalik enampakkumine tuleb, siis öeldaksegi, et meie oleme huvitatud sellisel moel arendatud pinnast nii suures mahus ja me soovime, või noh, see on tegelikult tuleb kohustus sõlmida rendileping sellel arendajal nende pindade peal. Et see on võimalik niimoodi paika panna. Kui tohib, ma lisan ka, et minu mõelest Jaak Aab on siin teinud oma meeskonnaga väga olulist ja süsteemsed tööd ja head tööd. Kindlasti on hästi oluline, kui me sellest merekindlusest räägime, et see avalikuse osa, avaliku ruumi osa, et see jääb väga selgelt domineerima, et kõigepealt ei pandaks kinni ja seda ei saagi panna kinni merekindluse ja merevahelist ala jalutusteeks, aga ka, et siin tuleks võimalikult palju avaliku funksiooni täitvaid erinevaid asutusi ja ettevõtteid ja kindlasti see saab olema üks kriteeriumite alus. Ma tahtsin korraks veel nii kiiresti jõudnud reageerida, kui siin Rahvusringhäälingu austatud ajakirjanik küsin nende reitingute kohta, et teil oli need käepärast võtta, võib-olla isegi enne teada kui siin meil, et me pidime reageerima, aga te küsisite selle koalitsiooni, ütleme, elukohta, et ma lõin kokku nüüd matemaatiliselt numbrid. Ja opositsiooni erakondadel hetkel toetus on 39% ja koalitsiooni 48%, et eks ma arvan, see näitab, just ma tahan öelda sellega seda, et see näitab ka seda meeskonna tunnetust ja meeskonna head tööd, mis täna koalitsiooni sees valitseb. Aitäh. Küsiks Jüri Rataselt tööküsimus veel. Et teie kui Keskerakonna esimees, mida arvatate sellest, et Tallinna linnas nimetatakse asutuste juhtideks inimesi nagu Jelena Glebova, kellel juhikompetentsi juhiks nimetamise hetkel ei olnud, ei tea, kas on siiamaani ja kes ametid hakkavad alles tööl õppima? Aitäh, et nüüd läheb vist selleks Tallinna linnavalitsuse pressikonverentsiks, et see on tore, härra Koorits, et nii küsite, aga kindlasti Tallinna linn peab valima oma ala häid asjatundjad, pädevaid inimesi, et minu peanast see persoon, kellest te räägite, on seal juba vist aastaid seda asutust juhtinud, need otsused ei ole langetatud viimaste 12 kuu jooksul, aitäh. Suur tänu kõigile. Ja siin on meil nüüd see lõppenud.